Belajar bikin kue juga nih. Oh, boleh, boleh, Pok. Boleh kan? Biar Empok ini jago. Yaudah, kalau boleh, aku mau bikin kue tapal kuda. Hah? Apaan tuh? Tapal kuda? Ih, Ada kan? masa Bang Udin gak tahu sih tapal kuda doangan? Apaan sih? Tapal kuda tuh dibuatnya dari tepung terigu. Ah. Terus dibikin kayak itu kaki kuda begitu. Ah, huruf U begitu. Oh, kalau tapal kaki Kecil-kecil kayak kalian gini. Walaupun sekarang juga masih kecil. Nah. Kita pasti hari-hari begini pengen punya keinginan apa untuk beli apa gitu. Lilis punya nggak? Punya, Kak. Pengen beli apa? Pengen dibeliin baju. Pengen dibeliin baju. Terus, Wiwit? Beliin sepeda. Beliin sepeda. Terus kalau Ivan? Beliin tas sama topi. Tas sama topi. Oh, tapi kira-kira usaha yang bagaimana supaya semua keinginan itu tercapai tanpa menyusahkan orang tua? Belajar kok. Hah? Belajar. Ah. Udah gitu ya, buat cari penghasilan lah misalnya. Nabung. Nabung gitu. Oh. Soalnya kan kalau udah banyak kan nanti kita Bisa buat beli. keperluan gitu. Benar. Itu contoh tuh si Udin sama si Umi itu gimana dia caranya supaya dia tuh bisa dapat penghasilan sendiri tanpa mengganggu orang tuanya. Mau lihat gimana usahanya? Mau. Nah, kita lihat bagaimana Udin sama Umi mencari uangnya sendiri di Lenong Bocah dalam Kue Beracun. Heh, lama bener nih anak-anak nih. Katanya pada mau ngirim kue. Biasanya sih jam segini udah pada dateng ya. Mana tuh? Katanya pada mau dijualin sini. Lama banget sih. Bentar. Pak Gamreng. Pak. Pak. Nih kuenya udah jadi. Nih, Pong Pimpalem Gamreng. Nih, udah jadi kuenya. Kuenya emang agak lama, Po, dibikinnya. Soalnya kan istimewa banget. Iya, Po. Kita bikinnya dari abis sembahyang subuh. Benar, Po. Kagak tidur lagi, Po. Langsung bikin kue. Tuh, liatin kuenya. Ada yang lembek-lembek. Ada yang warnanya hijau. Ada yang alot. Oh, Ah. ini apa? Masaknya lama pasti rasanya enak ya. Iya, Po. Iya. Pan Ayah udah bilangin, Po. Ah, ya udah deh, Mi, ah. Kagak usah diladenin. Po Gamreng kan budeg. Iya, kalau kita ladenin, ntar kita bisa bingung sendiri. Iya. Yaudah, sekarang mendingan kita tata aja nih kue. Pok, jangan dimakan, Pok, kuenya. Bayar dong. Enggak, tadi dulu Empok mau nanya ini kue bentuknya kok lucu amat sih nih. Warna-warni Tuh, begini. Bentuknya kayak muka Umi. Burik gitu ya. Ya, burik. Ini kagak ada namanya nih, Pok. Bener, kita kagak perlu nama ya. Yang penting kan? Yang penting Rasanya. Rasanya. Oh gitu. Iya, Pok. Gini, mendingan nih kue kagak usah dikasih nama aja. Yang penting kan nih kue rasanya, bukan namanya, ya enggak? Pusing-pusing, pulang aja, Nyok. Pulang aja. Ah, ya udah nih, ah, kagak usah ditanggepin. Mendingan lu kasih tahu aja dah harganya. Pok, ini kue harganya gocap. Gocap, Pok. Gocap. Biar dengar sekalian. Iya. Kagak dengar juga, Wak. Enggak, ini apa? Makanya kudu pakai kecap. Astaga. Bener aja. Enak. Bener aja. Gocap, Pok. Kecap lagi. Gocap, gocap, gocap. You know gocap, men? Enggak. Pokoknya Empok nggak setuju kalau dijual segitu. Kok nggak setuju? Iya, ini sayang di... Mi, bukan apa-apa. Ini kue enak dijual segitu. Empok usul aja. Berapa, Pok? Mendingan gocap. Tadi gue ngomong gope apa gocap sih? Gue jadi linglung juga nih. Yang budek lu apa dia sih? Kayaknya sama-sama nih agak bohong. Enak aja bersih begini. Iya, bersih luarnya, kotor Udah, kita tatain aja deh. Tata, tata, tata. Ayo. Biar ntar anak-anak jajannya Iya. semangat gitu. Iya. Biar menarik. Mi, Lu sambutannya mesti nari pendet, Mi. Mestinya lu keren. Nari pendet. Nari pendet. Nari pendet yang matanya begini-begini. Ya, yang juling-juling. Juling-juling. Ya, Begini ya jogetnya. ya, coba. Ya. Ya, bagus. Gua kagak balik, Bang. Gimana nih? Bu. Eh? Oke Kazuya. Iya, yeah, Oki Kazuya lagi. Aduh. Pak, bantu, Pak. Bindin, Mi. Koran. Bentar ya. Coba. Sini. Sini ya, jangan jauh-jauh. Ya elah, ini takut sih Nih, saya ada bumbu rangsang. Ibu, masak. Gimana? Sini, Bu. Sini Ibu dan Ibu. Nih, Empok kan mau, Empok sengaja tadi beli tabloid yang ada resepnya. Mau belajar bikin kue juga nih. Oh, boleh, boleh, Po. Boleh kan? Biar empok ini jago. Yaudah, kalau boleh, Empok mau bikin kue tapal kuda. Hah? Apaan tuh? Tapal kuda. Ih, ada kan? Masa Bang Udin kagak tahu sih tapal kuda doangan? Apaan tapal kuda tuh dibuatnya dari tepung terigu. Ah. Terus dibikin kayak itu kaki kuda begitu. Ah, huruf U begitu. Oh, kalau tapal kaki Udin ada nggak? Wah, takut orang jajannya. Apaan? Ngeliatnya aja udah serem. Iya, biar Apalagi makannya. Makannya. Biar kenyang, biar puas. Iya, udah. Imut-imut nih kaki. Cie. Udah, jangan ngomong dulu. Imut-imut kan anak badak. Terus ya. Gimana Baca deh cara bahan-bahan, bikinnya? Hah? Baca dong bahan-bahan. Bahannya, Po. Bahan dulu. Mendingan daripada masak duluan, mendingan dibacain bahan-bahannya aja yang dibutuhin. Dah. Tadi kita ngomong apaan, Po? Tadi kita ngomong apaan sih? Ngomongnya kayaknya Kita tadi ngomong jalan-jalan ke PRJ apa ya? Lagian, Pok. gimana? Jalan-jalan ikut tuh. Di, denger ini aja. baru denger Alhamdulillah kagak diulang. Bagus, Pok. Po, ini Po jalan-jalan, Po. Apaan lagi sih, Ya Po? udah, Po, berenang, Po. Ya udah, bacain ya. Setengah kilogram tepung terigu, Oh, iya, terus 3 sendok gula pasir. Iya. Ya, Mi, Empok cuma ada 2 sendoknya. Lah, Gimana nih? bukan Nih, atuh lagi sendoknya. Lagi ya. sendok. Bukan sendoknya, Pok. Gula pasirnya yang 3 sendok. 3 sendok gitu, Po. Diraup. 3 sendok. Raup. Iya. Sampai 3 kali. Oh, gitu. Iya udah pakai centong berarti ya. Ya. Iya, udah bikin centong 3. Enggak udah jangan khawatir udah. Terus gua terusin ya. Ya. Sama mentega cairnya, terus cair. sama 2 butir telur. Dah. Nah, kan udah tahu tuh bahan-bahannya. Ya. Sekarang tinggal baca caranya gimana pembuatannya. Caranya, Po. Ajarin, Mi, ajarin, ajarin. Pembuatannya. Iya, cara pembuatannya. Oh, jadi di sini ada pembuatannya mana? Oh, kan denger dia. Oh, denger dia. Asik. Alhamdulillah. Kagak diulang. Hah? Kalau ada cara pembuatannya ngapa gua nanya melok? Ngapain juga? Gua nanya ya, Ayo juga pusing dengerinnya. Tahu, Ya, mana udah, nyambung-nyambung. Udah deh, Po. Mendingan Empo sekarang bikin kuenya aja, Po. Kita matang. Bang Odin, Bang Umi, teman-teman aja nih, pada Enak. Untuk Pok Umi ame Udin bikin kue ini ya. Nah, Jadi nolong kita yang biasanya kita jualan pas-pasan. Jualan jajanan. Oh iya, jajanan. Kan soalnya kan yang kue-kue kayak gini kan apa ya, Mahal. Iya mahal. Terus kita juga kita ngerasain juga kagak karuan. Enak, enak kene. Iya, murah tapi enak. Iya. Ya ampun, berantakan banget sih. Ipul. Kue apaan tuh, Pul, yang lo makan? Kue bikinan udah namanya Umi, Mi. Iya, Pak. Yang harganya cuma gocap katanya. Iya. Lu gimana sih lu? Kok malah beli kue kayak begituan? Hah? Lu kan udah sering mami ajak jalan-jalan ke mall buat jajan. Kok lu masih beli kue-kue kayak beginian nih? Hah? Tapi ini enak nih. Enak, enak. Ah. Kue kayak beginian aja. Ayo kagak bakal tuh mau nyobain sedikit pun. Ah, enggak lah ya. Udah deh, pokoknya sini. Buang ya, buang ya. Po jangan. Po jangan, Po, jangan sini buat ayah aja. Buat aye, buat aye. Ah. Udah ya, ini mami buang ya. Jangan isi Mpok. Tahu nih, Po. Jangan, Mi, jangan, Mi. Aduh, jangan. Jangan, jangan, Po. Buat Impo. ayah aja, buat ayah. Impo jangan nih, si Impo. Ih. Yeah. Ini pada ngapain sih kok pada ngalang-ngalangin? Hah? Mau belain si dia ya? Hah? Ini nih urusan antara orang tua dan anak. Jadi pihak luar nggak boleh ikut campur. Enak aja. Siapa yang mau ngebela orang yang ngebela kuenya kok bukan ngebela si Ipol. Aduh.